Rússlandsher gerði harðar árásir á Kív í morgun. Forseti Úkraínu heldur til fundar við Bandaríkjaforseta á morgun. Foreldrar verða að vera meðvitaðir hvaða efni börn þeirra skoða á netunum, segir sérfræðingur hjá heimili og skóla. Á samfélagsmiðlum sé alls konar óviðeigandi efni sem geti haft skaðleg áhrif á börn. Mér finnst að börn eigi ekki heima á samfélagsmiðlum. Auðvelt er að eiga við akstursmæla í bílum með einföldum búnaði til að lækka kílómetragjald sem tekur gildi nú áramót, en við því eru ströng viðurlög. Einn fórst í óveðri sem gekk yfir Svíþjóð í dag. Óveðrið náði einnig til Noregs og Finnlands þar sem þúsundir voru án rafmagns. Og stóri skila- og skiptadagurinn er í dag og annríki í mörgum verslunum þar sem fólk freistar þess að skila jólagjöfum. Peysan í fílan ekki og buksunar og voru lyklar. Komið sæl. Rússlandsher gerði harðar árásir á nokkur hverfi höfuðborgar Úkraínu í morgun. Zelenský segir þær endurspegla hvaða hug Pútín ber til viðræðna stríðslok. Fólk leitaði skjóls í stigagöngum og jarðlestastöðvum Kív í nótt og í morgun. Rússlandsher varpaði sprengjum á 8 hverfi, drap 2 og særði 10. Þriðjungur borgarinnar er án hita eftir árásir á orkuinnviði. Ми снідали і не чути було польоту, просто різкий удар, все посипалось. Ми вийшли в коридор, потім зібрались на вулицю. Тут уже чекаємо, що буде далі. Í morgunsárið varpaði Rússlandsher sprengjum á blokkina sem Olena býr í ásamt fjölskyldu sinni. Herinn varpaði einnig sprengjum á næstu blokkir og eldur braust út. Дуже не можемо вірити, що весь світ це бачить, не може це зупинити. Це вже чула, як горів чоловік і його крик. Ось у мене в ушах. Я не можу повірити в це. Volodymyr Zelenský, forseti Úkraínu, sagði í færslu á samfélagsmiðlum í dag að árásirnar endurspegli hugarfar Pútíns Rússlandsforseta og fólks í hans innsta hring til viðræðna stríðslok. Beita þurfi Rússa enn meiri þrýstingi svo hætti árásum. Á dagskrá Zelenskís í kvöld er fundur með forsætisráðherra Kanada. Þeir ætla að ræða við Evrópuleiðtoga í gegnum fjarfundarbúnað. Mikið verður í húfi á morgun þegar Zelenský fundar með Bandaríkjaforseta í Flórída. Búist er við að þar beri hæst tillögur Úkraínumanna og bandamanna þeirra að breytingum á áætlun Bandaríkjanna stríðslok. Zelenský sagði í færslu í dag að öryggistryggingar væru það mikilvægasta í viðræðunum við Trump á morgun. Öryggistryggingar verði að veita Úkrænumönnum raunverulega vernd fyrir mögulegum árásum Rússa. Gervigreindar myndbönd og alls konar óviðeigandi efni er aðgengilegt börnum á samfélagsmiðlum. Sérfræðingur hjá heimili og skóla segir margt gagnlegt og skemmtilegt fyrir börn á þessum miðlum, en það sé mikilvægt að foreldrar séu meðvitaðir hætturnar. Hey there, buddy, you lost? Það getur klárlega haft skaðleg áhrif á þau. Þau fá náttúrulega stöðugt áreiti, bara heilinn, bara alveg non-stop og það er náttúrulega bara ákveðin fíkn sem að þau fara ósjálfrátt að sækjast í. Með tilkomu gervigreindar er auðveldar að búa til allskyns myndbönd. Slíkt efni, oft kallað AI slop upp á ensku, flæðir yfir samfélagsmiðla. Heldur að foreldrar gera sér grein fyrir því hvaða efni börn þeirra eru að skoða á þessum miðlum? Foreldrar vita alveg af hættunni, en það er svo auðvelt einhvern veginn að detta niður í kanínuhólur, þar sem að börnin eru kannski að horfa á saklaust efni og svo íta þau á næsta suggested myndband og svo framvegis og áður en þau vita af eru þau komin í svona gervigreindar myndbönd sem að eru oft bara óðalega óhugnaleg og kannski ekki með boðskap sem að við viljum að börnin okkar verði vitni af. Þá séu oft óviðeigandi auglýsingum beint að börnum á þessum miðlum. Þá sérstaklega strákum, þá er það veðmálaauglýsingar, stúlkur og fá oft með húðmeðferðir eða einhvers konar megrunar
meðferðir, til dæmis með veðmálun, þá erum við í öðru sæti í Evrópu, varðandi unglinga sem eru að stunda veðmál. Ýmist gagnlegt eða skemmtilegt efni sé þó þar líka að finna. Mikilvægast að bara eiga samtalið við börnin, varaði við hættunum, fylgjast með hvað þeir eru að gera á netinu og stuðla svolítið að bara jákvæðri miðlanotkun. Ástralía varð á dögunum fyrsta ríki í heimi sem bannar samfélagsmiðla fyrir börn, sem þýðir að yngri en 16 ára megi ekki vera með aðgang að miðlum eins og Facebook, Instagram, TikTok, Snapchat, YouTube og fleirum. Mér finnst að börn eigi ekki heima á samfélagsmiðlum og bara vona að við Íslendingar stígum þetta skref líka. En raunhæft að banna börnum að nota þessa miðla? Það alveg erfitt í útfærslu og börn eru snillingar að finna leiðir fram hjá síum. En já, mér finnst það alveg raunhæft. Það bara ákveðin hugarfarsbreyting sem að verða svolítið í samfélaginu okkar og ekki bara okkar heldur út allan heim. Og ég tel að bara eftir segjum 10 ár að þá höfum við svolítið eftir að hugsa tilbaka og velta fyrir okkur bara hvað vorum við að spá að hleypa börnunum okkar svona ungum inn á þessa miðla. Börn eiga aldrei að þurfa að vera ein í erfiðum aðstæðum og þá líka við netið. Og í stjórnmálin, Pétur Marteinsson, rekstrarstjóri og fyrrverandi atvinnumaður í knattspyrnu íhugar að gefa kost á sér í oddvitasæti Samfylkingarinnar í Reykjavík fyrir sveitarstjórnarkosningarnar í vor. Pétur staðfestir í samtali við Fréttastofu að síðustu vikur hafi margt samfylkingafólk í Reykjavík og víðar hvatt hann til að gefa kost á sér. Hann hafi ekki tekið ákvörðun en íhugi málið. Prófkjörið verður 24. janúar. Heiða Björg Hilmisdóttir borgarstjóri hefur lýst við yfir að hún vilji leiða flokkinn í borginni. Hún tók við sem oddviti af Degi B. Eggertsinni þegar hann settist á þing í byrjun árs. Í annað, auðvelt að eiga við akstursmæla í bílum með einföldum búnaði. Félag íslenska bifreiðaeigenda varar við því að fólk grípi til slíkra aðgerða til að lækka kílómetragjald því það flokkist undir skjalafals og skattalagabrot og við því eru ströng viðurlög. Margir hafa leitað til FIB undanfarið vegna kílómetragjaldsins sem tekur gildi nú áramót. Fólk hefur áhyggjur af því hvernig eigi að bera sig að við að skrá þetta allt saman rétt og eins hvort og þá hvernig aðrir kunni að reyna að svindla á kerfinu. Það eru vissulega til leiðir til þess að hafa áhrif á kílómetramæla í bílum og það eins og menn hafa verið að bera, segja okkur frá að það hægt að bæði það að frysta mælana, stöðva talningu á þeim með tiltölulega einföldu búnaði. Síðan hægt að líka skrúa mæla til baka og jafnvel að taka það úr sambandi. Þetta auðvitað misjafnt á milli bílaframleiðenda og þetta verður erfiðara eftir því sem bílar eru nýrri. Kílómetragjaldið nær til allra ökutækja, lægst 6,95 krónur fyrir hvern ekinn kílómetra og fer svo stighækkandi eftir þyngd bifreiða. Fjárhæðin byggist á áætlunum meðalakstur sem unnin út frá skráningum á kílómetrastöðu sem skila þarf inn í síðasta lagi 20. janúar á mínum síðum island.is. Hægt að skrá akstur mánaðarlega. En einnig dugar að reiða sig á árlega skráningu þegar farið með bíl í skoðun og gjaldið þá áætlað. Mjög erfitt fyrir skoðunastöðvar að sjá hvort átt hefur verið við kílómetramæla og starfsmönnum ber einungis skylda til að skrá þá tölu sem sést í mælaborði. Ef þú ekur 20.000 kílómetra á ári og setur mælinn í 5.000 kílómetra, þá þeir engin leið fyrir kannski skoðunamanna átt að sjá því hvað þú ert að aka mikið. En ef það uppkemst, þá verður það skráð í gögn bílsins og það eitthvað sem enginn vill hafa á vottorði bílsins að það sé búið að eiga við hraðamælinn í bílum. Kristján bendir á að kílómetrastaðan sé ekki skráð í eina tölvu í bílnum heldur nokkrar. Þannig að ef átt við mælingu líklegt að misræmið komist upp. Eigendur rafbíla hafa nú þurft að skrá ekna kílómetra í að verða ár. Og FIB hefur ekki fengið neinar ábendingar svindl á því kerfi. Fólk spari sér ekki stórar fjárhæðir og viðurlög geta verið 500.000 króna sekt eða alltaf 10-faldur áætlaður akstur. En ef að fólk hefur mikinn áhuga á þessu þá þetta hreint og beint bara skjalafals og skattalagabrot að eiga við mælinn.
Og þetta það sem að þarf bara, við mælum ekki með því að fólk fari í þessar æfingar sko. Út í heim. 1 fórst og 2 voru fluttur á sjúkrahús þegar óveðrið Jóhannes gekk yfir Svíþjóð í nótt og í morgun. Hinn látni varð undir tré sem féll í veðurofsanum. Veður var einnig mjög slæmt í Norður Noregi og Finnlandi. Þök fuku af húsum og tré rifnuðu upp með rótum. Í Sundsvall í Svíþjóð fauk þak af hóteli. Rask varð á samgöngum og truflanir á fjarskiptum og þúsundir hafa verið án rafmagns. Vindhviður mældust á bilinu 35 til 44 metrar á sekundu sem skilgreint sem fellibylstyrkur. Búist við að það lægi með kvöldinu. Nei, jeg lå i senga og hørte på uværet, og plutselig så hørte jeg et solid brak. Og det var det jo bare å se ut av vinduet, og da så jeg at bilen min var begravd under den massen som da var kommet. Da fant jeg ut etter hvert at det var jo tydeligvis taket til naboen som var kommet på besøk. Altså det er jo ganske drastisk når store deler av taket, om ikke hele taket, har forsvunnet av gårde i vinden her og truffet biler og styrer lenger bort her. Så det var på et tidspunkt så var det jo skade, altså fare for både liv og helse, så, men det er en annen type vekkerklokke der da. Så det skjedde jo i 8-tida, så var man jo bare våken med en gang. Bare sprette opp av senga. Hingað heim. Lögregla lokaði í gær 4 verslunum fyrir ólöglega áfengissölu og fyrirtækin eiga von á sektum. Í reglugerð smásölu og veitingar áfengi segir að sölustæðir skuli vera lokaðir á helgidögum þjóðkirkjunnar og öðrum stórhátíðum. Smáríkið og nýja vínbúðin greindu frá því að afhendingarstöðum þeirra hefði verið lokað. Lögregla réðst í samskonar aðgerðir gegn fyrirtækjum sem stunda netsölu á áfengi á öðrum degi jóla í fyrra. Vopnahlé milli Tælands og Kambódíu tók gildi í dag eftir viðræður síðustu 3 daga. Gamlar deilur blossuðu upp í sumar og síðan hafa tæplega 50 manns verið drepnir á landamærum ríkjanna. Þá er talið að allt að 1 milljón hafi neyðst til að flýja heimili sín. Áður hefði verið samið vopnahlé í október en það rann út í sandinn í byrjun desember. Samkomulag vopnahlé kveður á að allar árásir á almenna borgara séu bannaðar sem og árásir á borgaralega og hernaðarlega innviði. Aftur hingað heim. 24 ný störf og einstakur starfsandi hefur skapast í samvinnuhúsinu Múla í Neskaupstað þar sem fjöldi fólks deilir starfsástöðu. Framkvæmdastjórinn segir staði eins og Múla mikilvæga fyrir smærri byggðarlög. Vinsældir samvinnurýma hafa aukist jafnt og þétt síðustu ár, jafnt á landsbyggðinni sem höfuðborgarsvæðinu. Í þeim gefst fólki og fyrirtækjum kostur á að deila vinnuaðstöðu. Múlinn í Neskaupstað var opnaður 2021 og hefur gengið vonum framar. En það gerðist fljótlega að fyrri hluti Múlans hann fylltist og þá þurftum við að byggja við og þetta hefur verið bara gríðarlega góð þróun í þessu hjá okkur. Með Múlanum hafa orðið til 24 störf, segir Guðmundur, og hann hefur orðið nágrannasveitarfélögunum að innblæstri. Á Vopnafirði til að mynda verið að leggja loka hönd á nýtt samvinnurými. Held að ég dálítið brjálið að ég væri bara alveg ein. Það er auðvitað gott að vera einn en maður þarf líka smá félagskap. Þannig að ég myndi segja að það að vinna í svona rými með alls konar fyrirtækjum bara er virkilega gott og skemmtilegt. Hulda Rós og sambýlismaður hennar eru bæði úr Reykjavík og höfðu engin tengslin í samfélagið í Neskaupstað þegar þau fluttu þangað. Þannig að þegar við fluttum hingað og þá bara ómetanlegt að hafa vinnuaðstöðu sem þar sem við getum hitt fólk og komist aðeins inn í samfélagið. Starfsfólkið er duglegt að hittast og gera eitthvað saman. Markmiðið með flutningunum segir Helga hafa verið að styrkja tengsl snjóflóðavaktar við bæjarbúa í Neskaupstað. Það er starfsstöð á Ísafirði og Akureyri og Reykjavík og það hafði aldrei verið neitt hérna fyrir austan, þannig að það að færa að starf hingað, það var gert til að reyna að auka tengsl við samfélagið og svæðið og Múlinn var mjög mikilvægur þáttur í því að geta myndað þessi tengsl. Í dag var fyrsti almenni opnunardagur verslana eftir jól og margir fóru í búðir. Sumir til að skila jólagjöfum sem henta ekki af ýmsum ástæðum en aðrir kannski til að kaupa það sem vantaði undir tréð. En verslunum er í sjálfsvald sett hvort og hvernig þær taka við seldri vöru. Langflestar verslanir vita og vilja gera vel við viðskiptavini sína. Ég er að skipta fyrir dæturnar mínar. Hverju ertu að skipta? Bara
föt og svona sem þær fengu kannski villisa stærð og sem vildi eitthvað annað í staðinn. Að skipta peysu og stærri buxur. Og gastu fundið eitthvað annað í staðinn? Já. Já. Hvers vegna varst að skipta peysunni og buxunum? Peysan í fílaningi og buxunar og voru lyklar. Ég var að kaupa mér bók íslenska knattspyrnu og 1 stykki dagatal. Eitthvað sem þið langaði í jólagjöf en fékkst ekki? Já, það var nákvæmlega þetta og var í engum pakkanum. Hvaða erindi eigið þið í Kringluna í dag? Skipta inn í jólagjöf. Hvers vegna? Passaði ekki. Skipta gjöf. Hvers vegna? Hún hendaði ekki bara inn í eldhúsi hjá okkur, við þurfum að skipta og fá aðeins minni. Ég bara skipta jólafötunum. Hvers vegna? Út af því þið passa ekki á mig. Við erum að skipta stærðum, skipta jólagjöfum. Og eru þið búin að finna rétta stærð? Já. Skila hennar úlpu og rakspíra. Og hvað ætlar að fá í staðinn? Minni stærða úlpu og annan rakspíra. Ég er að skila hennar náttbuxum, ég fekk alltaf stóru stærð, þannig ég er að fara að fá minni stærð. Engar reglur eða lögur skilarétt á ógallaðri vöru, en samkvæmt viðmiðun Neytendasamtakanna skilaréttur í 14 daga eftir kaup, en hver verslun getur sett sér eigin skilareglur. Þarf fólk að drífa sig að skila jólagjöfinni áður en útsalan hefst? Já, við myndum segja það. Það er náttúrulega því fyrir því betra að koma þessu áfram og líka þannig að það gleymist ekki upp í skáp og maður man ekki eftir því fyrir næstu jól. Þannig að það má alveg segja það að það sé nokkur skonar skildagatíð núna þessar mundir. Útsölur eru byrjar í nokkrum verslunum en þar hefjast flestar 2. janúar og sumir byrja fyrr en aðrir. Útsalan, við virkjum hana á elko.is á jóladag og svo var hann að hefjast núna í dag í verslunum. Versluðu einhverjir á jóladag? Já, það er alltaf þannig að leið og útsalan virkjast, þá hefst útsölu verslunin. Kíkjum þó að veðrið. Á morgun verður vestanátt á landinu, 5 til 13 metrar á sekúndu í fyrramálið en hægari síðdegis. Skýjað og dálítil rigning af og til á vestanverðu landinu en yfirleitt þurrt og bjart á suðausturlandi og austfjörðum. Hiti verður á bilinu 1 til 7 stig en nánar það eftir íþróttafréttir. 7 leikir voru á dagskrá ensku úrvalsdeildar karla í fótbolta í dag. Þar stal Manchester City toppsætinu stundarsakir. Það er allt í fullum gangi í þýsku búndislikunni í handbolta þessar mundir. Íslendingalið Magdeburgar heimsótti Eisenach. Loks lítum við á heimsmeistaramótið í pílukasti þar sem voru spennandi viðureignir í dag. Missið ekki af íþróttum hér eftir andartak. Þá skulum við upp helstu atriði þessa fréttatíma. Rússlandsher gerði harðar árásir á Kív í morgun. Forseti Úkraínu heldur til fundar við Bandaríkjaforseta á morgun. Foreldrar verða að vera meðvitaðir hvaða efni börn þeirra að skoða á netunum, segir sérfræðingur hjá Heimili og skóla. Á samfélagsmiðlum sé alls konar óviðeigandi efni sem geti haft skaðleg áhrif á börn. Auðvelt er að eiga við akstursmæla í bílum með einföldum búnaði til að lækka kílómetragjald sem tekur gildi nú áramót, en við því eru ströng viðurlög. Einn fórst í óveðri sem gekk yfir Svíþjóð í dag. Óveðrið náði einnig til Noregs og Finnlands þar sem þúsundir voru án rafmagns. Og stóri skila- og skiptadagurinn í dag og annríki í mörgum verslunum þar sem fólk frestaði þess að skila jólagjöfum. Og þá er það upptalið hjá okkur í bili. Að þessu sinni kveðjum við ykkur með myndum frá Brekkukirkju í Mjóafirði. Hjalti Stefánsson myndatökumaður okkar leit þar inn á jólatónleika á mánudaginn. Karitas Harpa Davíðsdóttir söng með Aroni Levi Beck sem einnig lék á gítar. Takk fyrir samfylgdina, verið þið sæl.